Meithrinfa Gymraeg Derwen Deg, gan Annette Ranbarth Aberconwy. Derwen Deg, dyma feithrinfa cyfrwng Cymraeg yng nghyffordd Llandudno. Y feithrinfa gofal dydd llawn amser cynta i'w sefydlu ar y glannau Sir Conwy. Roedd wastad yn uchelgais gen I fi sefydlu meithrinfa o'r fath tra'n gyfrifol am addysg blynyddoedd cynnar yn y sir. Ni lwyddais ein bod wedi cefnogi nifer fawr o gylchoedd meithrin cyfrwng Cymraeg a meithrinfeydd Cymraeg ei naws I fyny'r dyffryn. Ni a Owen, rhians lleol sydd bellach yn drysorin ein meithrinfa a menter iaith Conwy oedd yn llwyddiannus I ddenu grantiau ac fi lansiwyd Derwen Deg yn swyddogol ar ddydd Iau Chwefror y Pedwerydd 2016. Agorwyd y feithrinfa gan gyn Brif Weinidog Cymru y Gwiran Rhydeddus Carwyn Jones, aelod seneddol. Dyma grynodeb gan Nia yn egluro ei phrif resymau dros ei uchelgais I agor meithrinfa cyfrwng Cymraeg. Cefais fy siomi pan ddaeth fy mab ateb o'r feithrinfa leol yn siarad Saesneg gyda mi. Felly penderfynais gychwyn edrych I sefydlu meithrinfa cyfrwng Cymraeg yn ystod cyfnod mamolaeth gyda fy ail blentyn. Mae'n llenwi'n nghalon I feddwl bod cannoedd o deuluoedd yr ardal bellach wedi cael bydd gofal gwych cwbl Gymraeg yn Derwen Deg. Ffurfiwyd cwmni cydweithredol yn Mai 2014 gyda'r cadeirydd cyntaf Gwyn Roberts wrth y lliw. Derbyniwyd grantiau loteri fawr a cyfenser ac yn Ebrill 2015 prynwyd les 125 mlynedd o ddiwrth gyngor bwrdeistref Sir Conwy. Penodwyd ein rheolwr cyntaf, sef Meini Rowlands, a staff ymroddedig rhugl eu Cymraeg. Agorwyd y drysau I blant am y tro cyntaf ym Medi 2016. Dyma wireddu breuddwyd a minnau erbyn hyn yn rhan o'r bwrdd yng nghanol bwrlwm y fenter newydd. Symudodd Gwyn I Gaerdydd a diolch iddo fo fe'n gwneud yn gadeirydd y bwrdd. Diddorol nodi fy nghysylltiad agos ar adeilad dros y blynyddoedd. Roedd yn rhan o blas Blodwell, cartref plant a chofiaf nifer ohonynt yn mynychu capel Caer Salem gyferbyn. Yn dilyn hynny, daeth yn adran Gymraeg, rhan o ysgol Maelgwm, lle mynychodd fy nwy chwaer. Wedyn sefydlwyd canolfan ddydd yr henoed Derwen Deg yno, lle roedd nain yn mynychu am rai blynyddoedd. Braf yw gweld yr adeilad yn cael ei ddefnyddio'n bwrpasol unwaith eto, ar ôl cyfnod o fod yn wag gan gynnig gwasanaeth pwysig a gwaith i'r gymuned leol. Mama Lun o'r plant oedd efo ni ar y cychwyn, Lois, sef un o'r rhesymau pam fod ei mam Nia eisiau sefydlu meithrinfa cyfrwng Cymraeg yn yr ardal. Mae'r feithrinfa wedi tyfu a datblygu dros yr 8 mlynedd dwytha, ein bod wedi wynebu llawer o sialensau yn ystod y cyfnod hwn, fel penodi staff sy'n gymwys ac yn rhugl yn y Gymraeg, ac mae adegau lle rydym wedi gorfod sefyll yn y bwlch. Nes I rioed dychmygu basyn i'n gogydd ac mae'n anodd gan y teulu gredu fod fy mhei pysgod yn ffefryn gan y plant. Mae'r ysait ar gael. Dyma chydig o eiriau gan Elise, ein rheolwr sy'n egluro pam mae hi mwynhau ei swydd. Mae'r feithrinfa'n gwbl gyfrwng Cymraeg ac rydym yn gallu sicrhau fod pob plentyn yn cael ei werthfawrogi fel unigolyn. Mae hyn yn cyfrannu at awyrgylch hapus yn y gweithle rhwng rhieni, staff a phlant. Diolch i'r rheolwyr a'r dirprwyon blaenorol a phresennol am ei mewnbwn gwerthfawr, pawb a'i cryfderau a'i doniau personol. Diolch Meinir, Llunos, Sioned, Eirgain, Elise, Louise a Gwen. Rydym yn ffodus iawn o gael rhieni a gofalwyr cefnogol. Nid peth hawdd yw trosglwyddo eich trysor I ddwylo eraill. Mae'r staff yn ceisio sicrhau gofal cartrefol a synhwyrus sy'n rhoi tawelwch meddwl i'r rhieni a'r gofalwyr.
Dyma eiriau caredig un o'r rhieni. Allai ddim argymell Meithrinfa Derwen Deg ddigon fel safle gofal plant i unrhyw un sydd eisiau darpariaeth cyfrwng Cymraeg. Mae Annie wrth ei bodd yna. Diolch mawr am hynny i'r holl staff. Mae'n cael amrywiaeth eang o weithgareddau addysgiadol sy'n llawn hwyl sydd yn helpu ei datblygiad. Mae ap y Meithrinfa'n cael ei defnyddio'n wych hefyd mwyn cael cipolwg ar yr holl bethau mae hi'n ei wneud yno. Byddwn yn fframio'r ymateb. Diwedd y gan yw'r geiniog wrth gwrs, ac rydym yn ymwybodol fod gofal plant yn gostus. Ond mae grantiau gefnogi'r rhieni a'r gofalwyr ar gael gan Lywodraeth Cymru yn ogystal â chefnogaeth a chyngor gan Menter Iaith Conwy a'r adran gofal plant blynyddoedd cynnar yn Sir Conwy. Dyna edrych yn ôl at ein llun cyntaf. Mae Lois wedi ymadael yr ysgol gynradd ac ar fi'n cychwyn yn ysgol Creuddyn yn derbyn sylfaen arbennig yn Derwen Deg. Mae Derwen Deg yn dal i ffynnu ac fel y Derwen mae ei gwreiddiau'n gadarn a'ch anghennau'n ymestyn allan. Mae'n fraint bod yng nghlwm a menter mor agos i'm calon.